Nukpɔlawo míedo wòezɔ na mi kɔ va Eʋenyigba TV dzi ŋdea. Eʋenyigba TV dzi ko miate akpɔ wɔna geɖe le. Míawɔa mi fake na naneke o. Nusianua, aŋkɔ ɖe teƒe míele. Akpe. Ta ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Azɔa Nuseline eƒe English Dictionary wonye Company ke lé wɔnawo ɖe asi kafi mi va miaƒe mɔwo dzi. Egbea mi le nuƒo gakɔ ku ɖe education, miaƒe educational system, aleke wòle, aleke wòkɔ le, aleke wòle be wòanye, ɖeviwo ɖe aleke wokɔ yim. Ta mi have one gentleman le afia, e have knowledge kɔ ku ɖe education ŋu ta mia abie nutsotso. Akpe na mi. Akpe na miawo hã. Nya ŋkɔe nye nye Dogbe Bilaf esia nyɔ. Metso Amunutoa me, Lagave. Eee education alo sukudedea enye nu yi ke enyɔ ŋutɔ. Ok. Ta mídi míaƒo nu kpui aɖe ku ɖe ale ɖeviwo nasrɔ̃ nu le woƒe aƒewo me ne wokpa tso suku ŋuti. Ok. Ta dzilawo nya ma gblɔ ne mi kpoe nye be ɖeviwo ƒe nusɔsrɔ̃ le woƒe aƒe mea ele vevie ŋutɔ. Ta nu ye míewɔna nye be mífiana nu wo le woƒe aƒe me especially mathematics. English and Science. Okay. Fifia mítsɔ ICT kɔ kpe ɖe eŋu. Okay. Eya ta ne wokpa tso sukua, woɖi ɖe eme vi koa, ye míva na aƒea me afia nu wo. Okay. Ta ŋutɔ efia nua ɖe kpɔa le nukpɔkpɔti nu alo ne mabia efia nu le sukua ɖe kpɔa? Oh, mefia nu, mefia nu le on extra classes basis, mefia nu le teƒe vovovo, fia nu le Burma Camp Recce Barracks, Okay. 37 Military Hospital Barracks, Okay. Ban Line at 37 and Cantonment Prison Barracks. Ok. Ta ŋutɔ ede Teachers Training College alo ede University alo SS ko nèdo le kafi dze gɔme? Oh, nye ŋutɔ medo le Wisconsin International University College. Ok. Eye mewɔ accounting. Gake wònye enufiafia ƒe nui le dzimenu ta, ɖeviwo ƒe nya gale dzimenu kokoko. Wokpa tso suku ko meliawo anɔ wo fiam wo vivivivi. Ne woƒe gɔmeɖokpe nanyɔ, foundation nyanyɔ koa, ne wopike tso gama ko ke wozu enudɔwɔnu ne edukɔ. Ok. Ta ŋutɔ nukae va susu me na wò alo nukae ke dona dzidzɔ nɔ, dona ŋusẽ wò kafi ne organize na extra classes ya alo kɔe de tame koŋ? Enue va susu me nu koe nye be, ta mía míwo míle vie le ɖevi mea, míefo aɖewo do go le SHS. Okay. Ta ne wònye be míawo míle JHS nenema, Okay. wobe o, ɖeviwo yewoafia nu wo kpɔ be ɖe woate ŋu anyɔ abe ale yewo hã yewonyɔ ene hã. Ta eyi wo la, wonya le wɔ nenema ko ke ko míawo míekpɔ be míefɔ nunya le wo gbɔ kɔa, ye míawo míva yi dzi le ŋgɔgbea, mídi be wòa, medi be wòanɔ nye ɖeka me nenema o. Okay. Edze be mawɔe ne ɖevi aɖe hã nakpɔ ablɔɖe Okay. to edzinye. Okay. Ta eɖo Extra class nu ye nusrɔ̃ƒea alo efia be sukua ko nèle nu fiam le? Ẽ, mí le group me, mí ɖo ɖe, eyi mí ɖo ŋkɔe nye Wisdom from Above. Ok. Si kpɔe nye be ŋka, WISFA. Ok. Ta, ta mí mí le again, teƒewo katã me yɔ fie va yia. Ok. Ye ko mí kɔ fia nu ɖeviwo. Ta ɖeviwo katã mí fia nu tso 2004, 2005 up to 2011 gama katã le extra classes basis dzia, geɖewo fie wole woƒe dɔwɔƒe kple kple university alo suku kɔkɔ. Ta ke dze gɔme ɖi how long ye ŋuti edze gɔme fie? Ee, magblɔ be tso 2000 and 2000 gama godzi kɔ yi ʋu gake ɣe yi wòva xɔ ŋkɔ kɔa 2004 kɔ yi. Ok. Ta be ŋutɔ area ne study ko alo area ne fiana ko nye area ka? Ee, mate ŋu afia mathematics nyuie, mate ŋu afia English hã nyuie. kple science katã mate ŋu afia katã. Ok. Ta eka ɖe edzi kura be ɖevi aɖewo to yewo asi me alo to miaƒe asi me ye egbea wole teƒe gãgã alo wodo le university katã. Ɛɛ, ɖeviwo to míaƒe asi abe Kɔdzo Okanse, Kuƒafa, Nelson kple tɔwo katã woto míaƒe asi me do. Ta ebe yedze gɔme xoxoxo alo Ebe way back 2004. Yes. Ok. Tafi hã gale nu fiem ma? Eh, tafi eyi me tso ege gbɔ va nema due to uh, COVID a. Ok. O mele wɔn le afie ge ʋeʋeʋe. Ok. Mm, gake challenges aɖewo li. Challenges mawo nye dzilawo wote nya vanyenye ma abe ale gɛntɔwo nye ne. Ok. Dzilawo wote nya nu vanyenye ma. Ok. Ta fifia medi be wòage ɖe wo gbɔ be ne afia nu ɖevi le aƒe mea, Enyo elabe ɖevia ɖeka toe ko anɔ gama alo woame ʋɛ aɖewo ko anɔ gama. Ta ale womese gɔme le suku ne nya va ɖe eme na wo nya nyuie koa, ke ne woyi suku ko wole ŋgɔgbe ne ame mamlɛwo. Ok. Gake abe ale me biabiam fia alo nèle gblɔm ma, ame geɖe be fia educational system alo school ƒe nyawo amewo gava le dada dzidzi abe ale wole tsã ene o. Ŋka ŋu wòku ɖe alo nye be syllabus yɔ change alo ŋka ŋu wòku ɖe koŋ fiɛ? Fifi le fiɛ ne magblɔ nya ɖe tso ekama ŋutia, change of syllabus hã ena be ɖeviwo wole efu kpem vivivi. Gake le syllabus ma, nu yiwo nye gɔmeɖokpe ɖevi ɖe sia ɖe nanya le suku koa, egale wo me. Ta ekamawo dzi míle atsitre tsim ɖa afia wo le woƒe aƒewo me. Ne woyi, wo sɔgbɔ ɖe sukuxɔ me ye titsa wo asi mete de wo ŋuti o, ke wonye wo. Ke enufiafia ele edzi yim. Elabe nufiafia le aƒeme kple sukutɔa, nu wòva zi ɖeka ye na be ɖeviwo yia ŋgɔgbe. Gake nɔ fiafiem be abe ne wo compare tsã va yi kple fifia wokpɔ be vovototo le eme. Nɔ fia be ɖevi yiwo li fia wo menu srɔ̃m o. Ne wonye be ale nèle gblɔm be syllabus a changes vivi aɖe ko wowɔ le eme gake nu yiwo nye gɔmeɖokpe ye wogale emea, ke nuka nye kuxie ye wònye be ɖeviwo meti le pass nyuie o? Eye le ale nye mekpɔe nua, fifia enu wluiwo do abe phone, TV kple enu mamlɛwo ene. Ta ɖeviwo ƒe susu ku ɖe enu mɔwo dzi too much. Ena ta ale woa asrɔ̃ agbalẽ atraɖitɔea, mogale srɔ̃ ɖe gbɔ. Gake ne míagblɔ computer world ye míva, ye hã le wo dzi dem le akpa ɖe. Ta ɖeko míle wo encourage ge anɔ wo nu gblẽ vivi, woanya ke avia ɖe, anya ke avia ɖe. To ma mea, ne wonya dze mɔ dzi kpɔ be wò eke nye deditɔ ne yewo ko wole pick ge up. Ok, gakpe ɖe eŋu hã, ekpɔ be enyo be woawɔ local dialects compulsory le every school alo every region, every district. Enyo nenema because yevugbe koe alo English koe. Ee, enye ebia. Wova na be mi enie míwo local dialect geɖe hã va bubum le gama godzi hã ɖe. Meda akpe na wò paa be ègblɔ nya ya elabe ne èlé ŋku ɖe eŋuti nyuiea, ne woa instruct alo mía instruct ɖeviwo ɖe míaƒe local dialect mea, wole nɔ nya ge kaba. Ok. Mele abe menya developed countries aɖewo abe Japan kple tɔwo fia, ne yi kple China kple tɔwo fia, Instruction a wowɔe na ɖe enufiafia wofiana ɖe woƒe local dialect me. Ena be wosena nua gɔme nyuie ke wowɔe. Ta enyo be míafia nu ɖeviwo le míaƒe nui me, local dialect me nɔ asi. Ta ne eyi enuafiaƒe as a teacher eyi nuafiaƒe ye mele gɔme se le yevugbea me oa, trɔe ɖe eʋegbe me. Ne wòse gɔme vɔa, ke nàgblɔe be alie yele gblɔm ɖe yevugbe me ke, ke etsɔe. Ok. Ta le wakpago dzia, gaxɔ kpe ɖe ŋua, e support extra classes. Ta nyɔ be dzilawo na nyɔ le eme. Ale be nu nye be vi woƒe viwo kpã tso school, e woata yi le extra class. Ta aleke nàte akɔ gama ŋu ne míaƒe nukpɔlawo? E nukpɔlawo, nuya nue medi be magblɔ ne mi koe ko nye be ne ɖeviwo kpã tso school, Ye wòle tsitsa ɖe te le suku keke ye wòkpa tso suku va aƒemea, ne wòɖi ɖe eme vɔ, dɔ nɔ via ɖe vɔ kɔa, edze be enufiala nanɔ esi le aƒeme. Okay. Enufiala yi si nɔ ge le aƒemea, wòanye ame yi ke anye woahafie. Okay. Wòalɔ̃ nya gbɔ kple susu be ne wòfia nui nenema kɔa, elé ɖe tame nɛ. Ne wòlé ɖe tame nɛ wòdzo yi sukua, ne tsitsa hã gafia nu ma nɔ kɔa, ke nya be nya ye gblɔm wole le akpa via, Enye enu nyui nye ke edzɔe vevie. Gake ne wònye titsa ɖeka ko, titsa awɔ classes ne awɔ afia nu le sukuxɔ me vɔ hafi agatrɔ agawɔ extra classes ne titsa ma le ti ge. Okay. Elabe ye koe le nu fia le suku. Ne wòkpa hã, aganɔ gbɔ ʋuu hafi aɖo agbɔ va xɔme. Ele ti ge. Enu ye wòfia le gama, ye ko fia ge wògale. Gake ne wòsa ame bubu tɔ kɔ kpe ɖe eŋua, ke be o, enu ye gblɔ titsa A lea, ye ko gblɔ titsa B hã le. Okay. Ta edze be yeakpɔe vevie. Ke ema ana be woayi. Ok, ok, akpe. E, nukpɔlawo akpe ne mi. Míaƒe wɔna míele ese geɖe gie. Ta kafi míadzoa, enya ɖeka yi ke, enya ka yi ke le asiwò nàtia agblɔ ne míaƒe nukpɔlawo kɔ ku ɖe education ƒe nya because even in uh, topic here discuss me ele very very interesting paa. Meɖe kuku enya mamlɛtɔe le asinye magblɔ kpui ko nye be míame tsitsi be Sukudede alo enunya xɔxɔa yi ko nya saƒu yi ke ate ŋu aʋu eʋɔ geɖe. Ok. Eye ta mi mi le ɖevi me ɖoko mi tsɔe baɖebaɖe le wɔ ʋɛʋɛʋɛ kaka si miakpɔe ya mi va zu mi tɔwo mi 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 va zu nunyalawo le mía ɖokui si. Ok. Do mi nya wo katã gake mi nya ɖe. Ta magblɔe ne dzilawo kpɔe be kple amewo katã le mía ŋkɔ sem be ne wotsɔ ɖe le eme ne aƒeme classes wɔwɔ ne ɖeviwo. Okay. Ne woƒe viwo ate ŋu atsɔ afɔ nyui le woƒe nusrɔ̃nyawo me. Okay. Ele vevie ŋutɔ. Okay. Akpe nɔ. Ta mi gale ŋkeke ti ge aga anɔ anyi ale be because topic ele very interesting ale be míate agadzro me ayi ɖe akɔ da ɖe teƒe aɖe. Ta nukpɔlawo akpe ne mi. Nuselan eƒe English Dictionary nye company ke lé wɔna ya ɖe asi kafi mi va miaƒe mɔwo dzi. Nye ŋutɔ nye ŋkɔ nye Christian Adiabo alo Civis nye ŋkɔ nye. Ta mi ga le eƒe ɖuɖu me. Mi di eƒe ƒe dzɔgbenyui ne mi katã. Akpe. Akpe.